sedang bertanya-tanya tentang perasaan kita. Benarkah kita saling mencinta, atau hanya pernah saling cinta? Bukankah kamu juga merasa dingin mulai menjalari percakapan kita? Pertanyaan, kamu sedang apa? Terkesan hanya sebuah formalitas saja. Coba tanyakan lagi pada hatimu, apakah sebaiknya kita putus atau terus? Kita sedang mempertahankan hubungan, atau hanya sekedar menunda perpisahan? Bukankah kamu juga merasa dingin mulai menjalari percakapan kita? Pertanyaan, kamu sedang apa? Terkesan hanya sebuah formalitas saja. Coba tanyakan lagi pada hatimu, apakah sebaiknya kita putus atau terus? Kita sedang mempertahankan hubungan, atau hanya sekedar menunda perpisahan? Mana aja sih? Bisa kamu beda. Adanya aja yang beda. Ini tuh lagi pandemi. Ya aku mau ketemu cuma mau selesai masalah kita. Terserah. Bila kamu tanya aku maunya apa, aku mau kita terus bersama. Coba tanyakan lagi pada hatimu, kita sedang mempertahankan hubungan, atau hanya sekedar hanya sekedar menunda perpisahan. Adanya aja yang beda. Ini tuh lagi pandemi. Ya aku mau ketemu cuma mau selesai masalah kita. Terserah. Bila kamu tanya aku maunya apa, aku mau kita terus bersama. Coba tanyakan lagi pada hatimu, kita sedang mempertahankan hubungan, atau hanya sekedar hanya sekedar menunda perpisahan.
Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Karena klik tombol subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini untuk upload video setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton. Yahoo!